Nah, Mbok anu? Lagi sing masak? Hah? Oh. Sinematik. Thank you. Terus kurang tuun kéné né to. Apa adané sound, napi adané mic-mic-né to? Disco gong. Wangdan setia Batari. Wia prayuhang Mén. Empuh ilmu. Petang lalu tangané. Anéng mercuk ada. Sira Batari. Ketemu lawan sira Gopal berkenalan. Ada wéh bukan petang. Aku suatu nrari angon kuya suci. Ada wéh bukan. Mangga. Batari kemu amin dopo kalemu punang. Kira yang Wawe ko juga pakalemu. Kéwala hanu pedak silang sira. Kira yang. Idiné Batari Kumo. Ketemu Semara lawan sira kira. Wah, bobak, bobak sira kira ya. Kéwala apan mangkana sira Batara Siwa. Pawih. Iya, Raden. Kéwala lugraha haning pupuan sira Batara Siwa. Samangkana keraman ira pindang haning mercepat. Apan sampun pawih kumpanu. Perangke Batari murhaning Siwa. Welas! Ri sampun prapta haning Siwa Loka sira Batara. Batara kilawan Batara Siwa. Umaturaken Tuhan. Sang sayu sira Batara Siwa. Ri lampah sira Batari Kumo tumedun haning mercepat. Mangga! Batara Siwa. Mah iya, wa sira Batara Siwa. Ri Batara kan. Didiné Batara kan. Pangamet pustaka Pranawena. Pangamet tenung. Gunung Pustaka. Apan tan darahku puas sira. Batara Siwa ilang pasti Batara. Apan katon puas sira Batari Kumo. Ketemu Semar lawan sira. Irarya. Dadi mesem-mesem sira. Batari. Krodo. Berarti Krodo. Batari sira. Krodo juga Batari Kumo. Puas puas sira. Mamurti mengadipan Krodo Batari sira. Ang mau terus ri yang kan ri lu. Muang menangan mangkit sira Batari Siwa. Digeras Batari Siwa. Aweh warung kerah lawan sira Batari. Didine Batara Gana. Adiksa Resi Gana mangkana kraman. Wus mangkana ikang pati. Inung piprayuhang raja danu kane. Iya, kan jadi wani. Ah, ngadan lampah. Wani kang musat asik. Luar biasa. Didi niki itu karbang lain darah. Dengar! Mabut kusir itu. Mawinan Betari sesuunan. Lintang sungsut ring kayun. Mangkin lunga ka dapur Prabu, jagi ngrereh tamba, mangda prasida sayawanti. Rakan Ida nyeneng utawi kenak. Ya Déwa Ratu. Suka duka. Inggih kadi asapunika kawéntenan. Napi malih inggih ring mayapada. Kamanah antuk titiang ring suarga taler Ida Betari Betari sesuunan. Taler sungkan napi malih iraga ring mayapada. Sané mangkin, duaning sampun pada maya, pangkat titiang kasép ngiring kadi pararahan Ida Betari. Sané mangkin titiang jagi tangkil, sapunapi pamargin Ida mangda becik. Lanturang ayah, ya Déwa Ratu. Inggih Ratu, Ratu Betari sesuunan titiang. Durus-durus medal. Ngiring-ngiring lanturang pamargi Ratu. Dumadak dumadik polih puniki. Tamba sané jagi karereh, durus-durus Ratu ngiring, ngiring medal Ratu Betari. Nénten purun joh titiang, setata ngiring pangayun Palungguh Betari. Memang dagang, mai aduh. Ya. Woi. Adi medeng-medeng gumi to. Apa? Medeng-medeng to dané né. Matan beli makan ornar, nemuné liun ida dané bedik orang. Yén pidan lén. Yén pidan ya, Kak? Mau tumpuk-tumpuk ida dané. Mau tumpuk-tumpuk? Oh. Ada cara pinang ida dané. Artiné liu penangkilné. Mau tumpuk-tumpuk. Oh, ané rauh ida dané liu ketok semprot. Loh, muani mau tumpuk-tumpuk mau kedak. Oh. Jani medek-medek. Medek-medek maksud beli kan? Artiné medek, wo tumpuk kan ya. Dija aliang ci saé. Ya, dija aliang saé. Di sajebag jagat Bali. Cek sing maan. Oh. Sajaba dini gén di Kuningan maan ngalih gaé. Eh, adén cang aja mon saja mesti ngalih gaé to, Pak. Lah, ané dini ada to. Yén sing mula ida dané suéca tekéning pragina. Masa nang medal, nang medal nang Betara jadi makejang. Oh, makejang medalang. Mara medal Betara di Sala, di Abuan, di Manuk. Oh, makejang désa, désa. Macet, macet beli sing nyidang macelep. Kejang medal. Abo motor. Makejang setop kén pecalang, sampun nuhun, Pak. Mun Betara né medal, beli nglek-nglek di bulan Betara medal, majalan. Tapi yén dados siagang kidik, siagang kidik, tiang pang nyidang liwat, tiang jagi keselak. Gitu, apa? Nang tiang mriku ngayah ten, ngayah ngalih gaé tiang. Duh, kita bener ngeraos, beli. Cang tempuh, cang tempuh yén unduk itu. Oh, gitu. Iya, beli, mara jam 6 OTW uli. Itu ada tulisan itu. Lima lemah. Pantes bo terlambat, cang tempo cang uling jam 4 eh. Majalan cang uli mulih HP pok karena tawang cang désa per désa majalan ngamalun cang majalan. Oké. Kéto nyén subaktin cang ngayah mai pang maan honor. Patuh masih itu. Nah, ngayah ya ngayah dengan patut. Nah, ya biasa masih yang icén aja tunas. Itu, Bo. Yang diseng aja. Biasa nagih. Eh. Ini belum moto. Itu ini belum moto kan. Ini pamekas, eh. Iya. Dini di Selat pamekasné. Oh, di Selat. Pang kéné, Bu. Oh. Nyak lantas masikian Ida Dané bi, Déwa Ratu né angon kebanggaan. Oh. Pedang. Sangkal ada bebaos, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Oh, dosan. Nyak Ida Dané sumuyub ngaturang bakti, ngiring sesuunan lantas, cara jani, ritatkala hari Kuningan. Oh. Tuh, ya suba nyak masyarakatné cara dini di Selat beli Bang Nawang beli. Oh. Makejang ngebesikan perhitungané roh, makejang sebata. Kané maurip nu batak, yén sing gelem mirip sing ka pura, yén batak sekar nu ngidang majalan, makejang ka pura. Makejang ka pura. Oh. Bang gitu. Tuh, bu ya inar gamang cara sampat di dia, sing uliané mabesikang sampat di dia. Mah. Aduh, ngidang mawiguna gitu. Kan penabuh baru-baru makejang nih. Mémé ké orang tuh. Ada penabuh luh-luh tuh. Amat temen truna-truna nih. Iwah sudut. Oh. Modél-dél bajang-bajang nyak ngelajang nabuh. Nih, pemadam emansipasi wanita. Ini kan di generasi penerus di Selat. Apa adanya kaula muda makejang nganggur. Oh. Pang kéné bangga beli. Oh. Ajin beli uling joh bangga masih. Oh, bangga masih beli. Oh. Ajin beli sing uli dini gitu. Oh, nyak alih selesai masalah. Kemu ké laku beli. Kadén men. Né bepang tawang beli emansipasi wanita. Oh, gitu. Oh, wah. Sing nu wanita cara pidan patuh pagaé nak muani masih dadi jemah nak luh. Oh, gitu. Oh. Pak gitu, Bu. Oh, begini boleh sejaban sing di Selat. Iya. Bentar kabéh tangmus. Nggih. Naru geresin rekosi. Tawang beli. Adi makejang goloh panganggon beliné tuh. Maksud beli kéngkén? Makejang goloh panganggon. Ané makrana golok. Ya apa? Lo ngedén-ngedén apa awak beli nyenik-nyenik né. Sing tawang beli, pemerintah Indonesia suba melakukan riset. Jadi gitu. Usia rata-rata manusia yang hidup di Indonesia adalah 65 tahun. Wah, dok itu ngai-ngainya hati. Beli kuda umur beli ya nih? Wah, 56. Wah, beli petang tiba kan mah hidup beli. Aduh, dok, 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 itu ada, itu. Maksudnya kita. Mai tetujuané nunas ica, baik jadi Déwa Tara. Pak makelon yang hidup. Cai, mau ngelah gén ben petang tiban. Nah, bicara iban beli yang beli. Hah? Itu igal ci mano? Ajan ci dasar ci dalang. Oh, jelek. Pang, pang misi kan masih pewayangané masuk. Sing yang wayang di mana tuh? Iya, promosi kita di tiang dini di Selat Makejang yang bani puan ada nak ngadang hari apa téh pang tiang alin wayang. Oh gitu. Oh. Makejang promosi. Tuh ngawal-ngawal beli cang. Tuh promosi pasti alih ci. Adi kata? Mapan cai bagus. Oh, lian cang bagus. Oh, bagus sih keliwat. Saja dong. Saja. Nah, bo nganten ci dong. Ondén. Iya, contohnya nganten dang lu. Yén suba nganten, ingatan di nganten undang beli. Oh, undang beli. Oh. Cang umur cang baru 23 tahun, rencana cang nganten 30 tahun. Da, da, da mau beli sing lu ngasane. Adi. Undang bapa. Baik. Undang bapa. Ada pernah penasaran wijil mau bapa? Ada. Tumben ngigal ajak panak. Ini bu ciri penasar tua sing idang mayalang bener nih sur ngigal pakem. Penasar wijil balik. Pang misi meliner. Meliner malu. Kanggoang dini gén nak semutan batis. Semutan batis bapa eh. Dané sareng sami wénten kursi roda. Wah. Yén bénjang pungkur penasar niki malih rerah kén krama ada niki kursi roda anggén pesu kén. Kursi roda lagi. Ngenah. Kéngkén wak, wak ngelah pragina ngubuh gelem kencing manis subuh beli. Wah, sing ada kencing manis. Hah? Beli mau kencing pahit ini. Tadi gitu. Hah? Bo makejang nih pahit-pahit ke minum. Ngelah pé 100 rupiah tagih kén panas sing kebang. Adi bisa? Bang pahit beli. Nah, jadi kira cang udah aja beli benar-benar sih gitu. Ah. Mapan beli dari pragina, ben bedik kan kami mangi. Do, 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 kamu laku apa? Sing maksud cangé, édéng aja nih ayah-ayah beli las gini do Sang Hyang Widi Wasa. Déwa Ratu do apa édéng beli? Man? Ayah apa nih édéng beli? Yé, meni nawang, yuso sing ada di nawang, nawang be mani beli panggil. Oh. Do, do. Sing karuan nyuhane bungsil ulung. Oh iya, punya nyuh sing karuan nyuhe maluna ulung. Oh. Menapa ulung maluna? Ipisne ulung. Yén teka ipisne ulung ning kantor, mangan menyuh. Jahit ipis. Nah, nah, nah. Yo, mai, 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 mai. Bicara, bicara malu. Ada yang, ada yang, ada yang, ada yang. Ya, semut kelangsang beli mesti. Ah. Woi, pang sing kadéna beli gelem-geleman. Lek kaki. Diserat aku gelem-geleman manis sing ngalih ben, ben. Nih. Mai, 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 mai. Oh, tutup beli, tutup beli. Gebrasan payu. Ijo alian saya yang dadi pemijit beli ni, mapan cai nu truna. Oh. Tuh, bajang-bajang koring jiwan tuh pilih sedikit. Beh, ya ora tuh. Ngamuk, sekan cangkem bajang-bajangnya di selat, mentawang beli. Adi sareng saya yang gitu. Deh, manginon mana nih? Mai, mai, mai. Yang bajang-bajang ini tawang beli. Apa? Beh, uli pepakian sebuah rapi-rapi. Oh, nang tetap beli dong, nganggon pakaian kebaya, ket di liman, ket di baton limo lantang. Étika tuh pang tawang beli. Bajang-bajang aja tadi, mah. Weh. Oh. Tadi ketiga. Tadi di lengan ini mabaya, makebaya, motif lonceng ada. Ratu. Oh, begitu yang dini, si ini, loh, mau kaman rapi pang tawang beli. Rapi. Oh, kan di matan batis. Oh, loh, itu kan di matan batis. Pang sing ngenah. Oh, mapan di pura pasing rusak, pasing rusak. Tugas ni beli tepukin dia di dia mulih. Oh. Seumat ai ni. Oh. Tepuk beli lolo kan dor entut mau kaman orang. Tuh, mana orang kan kadén. Oh, ya nyak mau kaman di dor entut, bodoh ni lu. Keken dia cara jaja uli pangsa kan. Betul. Boketo lantas makaman tegak-tegak kan. Kan paning nah nang beda wami kadén cang luung mulus paning. Ternyata istri-istri di jumah cangé menggalakkan pang tekek bodi kena beli. Apa tuh? Pasang anu baut, batisné pasti kocak. Ada cang jeg putih yang kalau di dalam ini. Mau tempek. Nih, nih, bajang-bajang ini malu beli. Nih, apa mau kaman lambeh-lambeh, yang baut cang nolih pané jeg pasti putih ngempur. Bos keliwat putih nih memekul cang idang di pané. Oh, ya. Sekarang Ci gén gelah gén. Oh, nah. Tadi bani ci orang tuh putih pané. Iya. Nah, orang putih bedik-bedik orang. Memang lu Lah, ini lain-lain. Maksudnya ini? Ibu lenan. Nacan-nacan yang sik bangono ini, no. Apa sih, no? Duh, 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 gitu, Bang. Ada uling 6 bulan yang lalu. Oh. Uling ayah mai, sun ayah mai, jel sing ngigel-ngigel, bapa lantas. Bapa lantas. Sing ngigel-ngigel, bawa gelem-geleman pesu. Oh, wéh. Jani tumbén jani. Nyanggupin ngiring Ida Betara tedun masolah dini di apa adané di Selat. Oh. Itu ban teman ati. Jak pada jani ilang merasa gelem. Merasa makejang ilang. Makejang ilang. Nén, makejang ilang ini. Kat bangut lah ilang baru. Siapa anu nabang mai. Tumbén, tumbén ada penasaran ngantiang celana. Kecak celana. Celana silih. Silih celana kan panak kan dia mulih. Sing nguliang-nguliang. Mara bel teka abang mai jak sepan-sepan lalu. Tuh, meh, kalau orang wéh udah celana. Aduh itu. Bin modél-modél celana beli no cangé. Hah? Koné beli kocap penasaran sugih. Wah. Yang mula saja penasaran sugih ngelek-lek celana paling daki apa beli mai? Nyelap ngabon kéné-kéné nyelap pang sing tawang beli sugih. Tadi kita karena rampok ke belinya. Ya, kita tanggung jawab. Ini penasaran lebihan daya. Daya kéngkén nang uluk itu nyelap aman harus nunggu gue apa? Oh, kaman nih kéngkén ya cara kaman jak, jak buok jak sing ngidang ban nyelap cang kaman yo. Ngumbah ya malu kéngkén timang ayam. Ini Bang Besuan ngumbah nih. Sing ada unuk gitu dami dini nak wikan-wikan yang suud ngumbah sing mungkin kéné coklat warna kaman beli. Ini Besuan ngumbah, ini suud ngumbah. Maksudnya ngumbah-ngumbah deh. Iya, tuh. Suud ngumbah ada cang Besuan bersaing. Ini tadi ini besi wek, oh. Ya ora tuh. Dok, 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 pelih wong celana. Tadi. Beli, beli, beli dah. Bapa pelih. Lah, bapa lah katén cangé. Tawang awak tadi panas. Nih, anu, anu. Yang mani-mani keur ngigal sing eta apa? Nih, nih, anu. Tidak ada. Wih, bapa. Nih. Ané madan uling kebon tuh. Oh. Ané nambus-nambus kontong tuh. Oh, biasanya tuh ajak beli tuh ya. Tuh ajak bapa sih, benci mau. Oh. Orang mau bapa sing yo kéngkén. Oh, nah. Ngiring Awak pan. Pang sing cang pulang masih kén bapa sing kita. Ah. Mapan putra sasana. Ah. Sing dadi cang mabeli kén bapa. Sing dadi. Oké. Da, da mabeli. Da mabeli kén bapa. Bapa mara dadi mabeli kén ki. Udah mau badeng-badeng. Oké, kén tuh. Bapa macai kén cang. Oké, tuh. Kén cang mara sing dadi macai. Kén bapa. Dem. Kén baca orang. Nya benci, nya latih benci. Bapa nak bong sam, jani kéngkén ceritané. Oh, cerita. Bapa sing nepuk kenapa deh ni? Ini, bona no kinyang, kinyang yén suud, kinyang yén ini sumalu beli nampi honor gitu. Ini, lo bener kayak tuang ragu. Ini bona, nak alih, nak alih. Pidan-pidan nak lén cerita. Oh, jani lénan. Jani mélénan koné cerita. Sing bangun arahan mara. Jani ki ané maan arahan, ki né nyeritang kéto dané. Men kéngkén, bapa betua kéné sing ngidang nyeritang, mapan cerita sing tawang. Lah ati dadi pragina cerita sing tawang. Beli ngigel mai mau apa kan bekal beli, bekal engkas beli mai né. Wah. Ajin kéné, bapa. Béh, ingat bapa kéné. Dini timpal-timpal bapa dini makejang sarun pejabat-pejabat magaé dia, oh, di agama. Ya, seng bapa kéné timpal-timpalé makejang magaé. Oh. Oh, ngéné tuh. Bagian pragina Pak Sutiam madan. Hah? Pak Sutiam. Pak Sutiam? Oh. Adan jelema tuh. Wah. Aduh, ané seni. Dadi bendésa jani Pak Pradnya ada. Oh, wah, Pak Pradnya. Timpal aja. Aam pidan kurené besik jak dua bareng. Eh, belum ngerasa itu. Oké, wah, ngelak nanti kurené besik ada dua mangsa beli kan. Bagian itu, bagian agama, lén jelasan agama kan. Oh. Di terus Santoso adané. Makejang dini jarwan terkenal, kenal jeg bapa ngelah timpal itu. Oké. Beliau, beliau apa ngelah timpal ini? Awinan bangkit jani apa adan dini désa Pakraman, oh, yang kata memesik sareng semeton. Paras parosan penaya talunggung sabayan tako. Keseniané bangkit, pasramané hidup. Bangkit pasramané. Untung jani apa adan sing ada ujan. Adi kéto? Biasané yén ada ujan, dia tetep magamel masyarakaté ini. Biasa ujan. Biasa ujan, sing kaén mungkin gamelan. Pragina biasa ujan, dia ngigel masih. Dia ngigel masih. Demi. Kalau kawan milih payung. Wah. Oh, payung. Itu taén. Oh, taén masih. Itu bandel ujanan. Oh. Serasa bapa dini rasa mabanjar itu. Oh, asalnya bawa masyarakat. Bakti ring sesuunan, oh, bekas. Ida suéca tekéning bapa, bapa masih bakti tekéning Ida. Oh. Tuh, ané ngranang. Semetoné nyak paras-paros, nyak panggih di jalan bendut. Oh, iya tepuk ketemu di marga-marga. Bih, Déwa Ratu, tiang saking Selat. Oh, ngaku di Selat. Ngaku di Selat, tiang saking Selat. Bih, Déwa Ratu. Ledang. Oh, gitu baosé. Alus. Alus. Maciri anak wikan wijaksana. Muluk. Uli raos medal suba alus ini to. Muluk. Yén wan pradnyan dan wenang ginawékan karena sula pasti alus. Alus, pasti alus, betul. Oh. Nanané jani mapan amoto malu nih. Oh, gitu. Mapan cerita sing begitu tawang, Bapa. Pang sing jani lan tangkil ring Ida Betara Gana. Nah, mapan kéngkén ada nih. Ngira pikamkam Ida nih. Beli kalawan icang mapan dini ya, Raka. Oh. Di swarga loka, lebih tepatnya dini di Siwa Loka. Di Siwa Loka. Ngiring makadi putran Ida Betara Siwa. Wah, Déwa Ratu. Kadi angané ngulian. Oh. Pamargin Ida Betara Gana. Ida Betara Gana. Sami déwata ané Asia. Oh. Suba rumusuk kang rangsuk ring angan Ida. Ngawinang pejana priya kantenang beli. Saja. Kau suwun tejan Ida Betara Gana. Kau ikanan Ida Betara Gana sehingga ada nyamén pada. Beh. Wah, beli. Do aliang dini dia di jagat sekala, weh. Oh, di sekala. Dini sekala, Déwa Ratu. Oh. Ida wikan. Pradnyan, widagda. Tuh, suba. Né jani beli kalawan icang pang sing pocol, marakan ngiring anak icang. Pang ide beli, suun mau beli, mau bapa kang, wah. Bin, lan, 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 jalan, jalan, jalan. Ratu, Ratu singgih Betara Gana Palungguh Ratu. Duaning sampun antar antuk titiang nyanggra kadi pamedal singgih Ratu. Durus, durus, durus medal Palungguh Ratu. Sandang tedunin, sandang tedunin Ratu Paduka Betara. Nah, nah, liane pamit tongos. Nawah kalih sampun ayas. Mikir Hyang Betara kabeh. Jalan, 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 jalan. Adi cara belus asan padang itu, kan? Itu kena kata-kata lama. Wah, jangan ini. Kena tambah beli padang sekarang. Lén pada rasa. Cina jagat ini siapa medal itu betara beli saya kata. Galang mapadang yén cara bisa kalau. Kali ke beli kelawan ijang. Ayo. Di padang kedekil ayu dus-dus kadi rasa. Ini siapa medal itu? Rasa nyak pada ring linggih Ida Betara. Ah, tuh. Ri pamedal Ida hangawé gumeter di kanang bayu teja akasa. Ojo, di kanang kuwi tumamang di kanang dina. Magejaran bumi. Yén Ida Betara Swarga. Oh. Kenyong rasa bumi. Makejang di bumi. Makejang rap sirap kan pantul. Salawas pamargin Ida daweg épidan pancingawan. Oh. Kénkén pamargin sangkala itu. Ané musim mula ada di swarga loka, makejang para déwata di kedile. Wah. Ané raksasa, ini Garuda Séta. Wah. Yén sing wis sangkaning Betara, beli Betara nicang. Yo, Betara Bana. Ida raris mencangen kadi kala sing jenggang. Oh, iya. Anak-anak, oyong, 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 oyong. Ya, paman, paman, parekan paman aja dadua, paman, gitu. Parekan swarga, paman, maka dadua. Delung, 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 mripoya sira Sang Hyang Dana. Ayo. Ah, do, ngelen-ngelen. Oh. Nyingakin kadi pamedal Ida Sang Hyang Dana. Apa katon teka pinganika ripoya sira Sang Hyang Dana? Kénkén kadi rasa karasa buat beli. Gumanti angob titiang antenang di pamedal. Rumasa Sang Hyang Siwa ajin Ratu medal. Kadi mangkin, Ratu. Oh, pidawuh, pidawuh. Oh, inggih. Angob kadi titiang, angob kadi titiang, Ratu. Satu. Paksa. Tanang, tanang. Titiang, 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 Ratu. Nggih, titiang jaga kiri, beli. Jalan. Déwanta nugrayang titiang mangda tan kakenaning upadrawa kadi ring linggih Palungguh Betara. Oh, aduh, aduh, aduh. Durang, durang, titiang, durang, Ratu. La, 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 la. Jangan, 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 jangan. Mangda tan kakenaning upadrawa kadi titiang parekan Ratu. Medal kadi mangkin menawi wénten jagi runtuh pawecanan Ratu. Titiang Ratu sampun natah nampun kadi pawon. Durus pawecanan Ratu. Paman, paman. Jani béngbéngang kuping paman, ampura titiang aja, adi bocah. Uri kala timbulun sampun ana marwanta ning Siwa Loka. Disubané manira ada deh lantas dini di Siwa Loka, Paman. Ya, tumut, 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 garbita gati di kamarnan. Lila suda pratisting murdaya, jaya, jayengken swarga loka, kalintang bagia ritual sida beli. Apa ini tadi yang mengkadu? Tapi sane mau ini. Lumenget di ulun Rukuni Purwa. Éling, Palungguh Ratu, duk kesane nguni sampun mamargi. Uri kalane ngulun mas saking ipun ulun. Ritatkala Ida kawetuang antuk titiang Ida. Ida matengah ati kayang. Matengah ati. Apit ya mas Ida, marupa ya cara jani kasaran bencang. Lah, sing beli asti. Ya. Ya, ya, iku tananu ginawa oleh sira Betara Ida. Nah. Lamakana sira iku angamasaken putra. Nak sing ja, nak mula karencanayang beli. Sapemas Ida anak, Ida Betara sing kita. Sing ja ulian disengaja memang direncanakan cara jani. Ya, setengah atus gajah. Memas Ida makadi marupa gajah. Oh. Walaupun ini tanian mangkana. Bisane mawin, nah. Ini purwa. Sira dekia nikalendra nilendra. Mapan pirang dina punang lawas ane suba liwat meh makudang-kudang warsa beli ni pidan. Ada raksasa sakti tanpa amat-amat. Ada. Ludaka. Oh. Ya. Iya, to angusak ngasuk Siwa Loka. Nah, to ane cara cerita yang baru. Oh. Ane nguk swarga lantas. Ya, ya, kalau ngawa sanga tan sida kejahatan sira rasa. Boleh makejang. Para dewata ane Asia tu sing idang. Sida Betara Iswara, Betara Bayung, Betara Yama, sing ada idang. Ya, kamu tu mawah dening sekatu. Sing idang metatu pan uli pegaen patih. Aduh. Cakra sing mempan. Aduh. Aduh. Tuh, kali. Musala. Musala sing idang. Naga Pasa. Naga Pasa sing makin idang. Kang sida pejah sira. Cakra duwé Ida Betara Wisnu sing masih idang. Oh. Gada duwé Ida Betara Brahma sing masih idang. Weh, lalang Nila Braka tu. Oh, Nila Braka itu. Oh. Oh. Ida apa dengan Naga Pasa duwé Ida Betara Iswara sing masih idang. Cek sing ada mintulin mah doang. Yo, kok dia mau nang genyong lantas swarga. Lomo pada sida digelis sira dekia kepala duraka. Nah. Para dewata, paweh mitra lawan mulut labakana sida dimulut gelis sama. Nah, manut sing secara jani ramalan sih kita beli lontar itu Betara ane, Maksa Nila Lunatone sing dadone. Mula putran Ida Betara Siwa ane onden mas di jagate to Mbak Uwin. Oh. Mapan di ulun sampun weruh. Sira Setya Kala Raka tan sida kenyangak. Jebule Ida Paduka Betara kapining iya Nila Lunatone sing pintuling ban adi senjata sing idang. Sampun ban palu-pale sing idang. Nggih. Nyenget di ulun. Adene taring mas pale-pale. Nah, ing lantas Ida Paduka Betara senjatan Ida uli. Madué taring lantas. Ya, cara jani. Caling sing caling. Oh. Apa mula paling ulun? Kenapa senjata dipalaya senjata? Tuh, kapungal. Gading Ida Betara Gana. Oh. Tuh, kanggen apa adane? Sarana, sarana, ang iya raksasa nila. Akhirnya pejah. Pejah, kalah. Wah, iya, sida pejah, sira desa. Nah, uli sekado lantas sing ada pengganggu, kowe tau. Sing ada dua cara ngene. Wala? Ya. Ana juga panugrahan sira Bapa Hyang Betara Siwa. Ada masih hanelen pican Ida Betara Siwa aja nih. Iya, ada ring mercapada. Yen ada ne dini di mercapada. Sahananing manusa, sahananing manusa, jelema sane manusa. Yen ada dini di mercapada, sahananing manusa, jelema kita baca kasar orang. Wenang panglarap upacara manusa yadnya matatah ngatarang. Nah, tuh. Wenang manusa dini di mercapada nglaksanayang upakara ane madan upakara matatah. Lamakana sida mulat sarira mapan sadriku pinaka. Duh, pinaka angilangan ane madan sadriku. Pang munadi sadguna sida. Ayo. Wah, ya, Bu. Ya, Ratu. Lamakana tanpa setan, apa dah lawan sira bapa ya? Pang ten suwe nangkilin Ida Yaji tengen. Yo, menawa ana rahat kanggo. Ai, iya, ada sapunika. Nah, ada sih. Ngiring tadi pemargan. Paling ngorwaten iki ulah. Nggih, titiang nggih. Mangga, mangga. Gancangan kati. Ngiring pemargan. Terus, mangga. Menawa sampunang prabda ri Siwaloka. Sing makelo berjalan. Saking suba neked di Siwaloka. Watian Durgama Siwaloka. Kene kebelahan Siwaloka niki. Di swarga gitu nah orang. Oh, ini pokoknya ada. Ini baru pertama nih. Wah, ngaran galang. Dewi ini baru. Geuh, ngaran genah. Genah kane galang tuh madan swarga kane. Oh. Nah, pokoknya perang. Terus, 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 satu, terus. Nampekin, nampekin tangkil ngajin perlu. Wah, ini. Iya, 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 iya. Rama ya Bapa Hyang Betara Siwa. Enak pada kumikira, enak pada ya kumikira. Aratu, aratu. Aji Paduka Betara Siwa, durus, durus, tedun, Palungguh Aji. Iya, iya, anak dengan ke sampun pada lawan. Udah, Ratu, sampun wénten iriki ngantos kadi pamedal sugih. Ya, ya. Santos, ya, Ji. Ratu. Apa ada cerita tuh? Dalam nirmot. Ada déwék tuh. Kénten panggih titiang. Ya, beli. Ida Betara Siwa. Suba margiang kawintenan. Puspa. Nih, Bu Dani. Yén kadang-kadang beli nak jejeh masih. Adi bisa beli juga. Tangkilné ring Ida Betara Siwa. Mapan Ida pradnyan wikan. Ini lantas menang di swarga. Tangkilné ngantuk. Raja nih, pradnyan talu. Ini bakal apa adané? Dalang dulu, dalangé ketemu, mana? Dalang Gianyar ketemu. Dalang Bangli ketemu. Diraga semaro di pecel-pecel lepek. Tapi nak jejeh titiang Ratu. Sugra, sugra, Ratu titiang, Ratu Betara Siwa. Mangda tan kakenaning upadrawa kadi titiang ring linggih-linggih Palungguh Betara. Duaning titiang ceraka. Mamarekan iriki ring swarga purun titiang langgana ring linggih Palungguh. Ijo, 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 Betara. Ijo, ijo. Asal bebenang matur ijo, ijo. Kiper ngurta apa engkén? Nah, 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 nah. Nggih, pesu siap dalang Gianyar ajak dalang Bangli. Wonten kaca iya. Dumat. Iya teka anakku kana wasana ri samipanku. Waduh. Waduh. Putra sasana. Iya, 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 Prabu. Pasang tabé. Pasang tabé. Bersama kena ranak dinganika, Prabu Mas. Kéwanten ampurayang kadi titiang ring linggih Palungguh Aji. Menawi hana rahat panjenengan. Menawi ta wénten rahat jagi katiba ring angan titiang durus. Yen ana waras sakana ranak dinganika ya. Durus, Bos. Oh, déwa, déwa, pianak aji anaké buka déwa. Wonten manu bagia, sira wayah te. Oh, wan sukita pinaka putranku. Keteka suka wirya manah ajiné lamunan jani. Betul, anaké buka déwa. Jati, jati anaking Siwa, kuwa kita. Mula I Déwa. Mula bapa ané nuénang anak. Mula jati-jati kosen. Siwa. Oh. Nak suba mamaan metés DNA lah. Wéh, misi kita, bro. Kan Ida sujati. Ah. Ci ngantar ke rumah sakit. Ampura, Ratu Betara. Ampura, ampura ya, titiang. Né malu, né malu. Kan matakon kén beli. Nggih. Ngisi tés DNA Ida Paduka. Pang seken-seken putran Ida, no. Kan beli ningeh ada Betara mamitra. Sing ya. Awal. Raga. Ya. Suud ngorta mamitra. Terus gendang, aduh. Haram hukumnya. Apa? Betara, Ida Betara Siwa uning bahasa haram. Lakon iya ingat. Iya, saya ingat ya. Boleh lah. Apa? Boleh lah. Lakon aku kono bukiti. Iya, tu mau bener kaya satu rata. Apa di warmita? Wayah te, oh, nyineng kita kaya mati. Oh, jeneng Betara Gana anak ibu kuwi dewa, belah buka penarkane dewane apa ne makrana bapa. Mulih dewa pang tangkil lamunan jani mapan ada ane dahat. Bakal raosan bapa kaping dewa. Apa dana sangkadi kana? Baktin lawan kanang swarga sedaya. Sida wangalahake di kanang kala. Wangawirugi kanang swarga. Wah, teka-teka ning kita sida. Asor di kanang kala milu nugraha. Uli on tumulus baktine dewane dini kaping ning swarga lokane, widewa wit ning ane sida ngalahang ya kala milu nugraha duk muni kala jeneng. Iya, iya, bapa. Ah, nugraha lawan kita. Uri kala ni kanang manusa, amuja watakaning dewata. Manggalaning anugraha amuja yayati kegana. Oh, mawinan bapa. Ngicén wara nugraha kapining dewus. Ri kahanan kanang manusa né makejang di mercapada ngarga Betara Gana. Sing kita beli. Misalnya belang cak, belang. Goh, kinarani kanang luwih. No, kinarani kanang bijaksana. I Déwa, wani ngamel pengetahuan dini. Di jagat ini. Yén ngalih uli pesenan Ida lantas. Oh, petegas. Betara Gana. Go. Go ngaran genah. No. No ngaran kepinteran. Kewikan. Kewikan. Oh. Bijaksana. Déwa suba ané ngamel kebijaksanaan ini di swarga loka. Mawinan makejang puja basti gana utama. Nggih. Sumalu sang maraga dwi jati, sang eka jati, gana panugrahan sumalu. Oh, yén nika sang maraga eka jati, gana panugrahan sumalu. Ya, tolong kuat kita. Oh, ngelukat, ngelebur sakadi di kandang sarwa mala. Déwa nang ngelukat ngelebur sahananing mala dini di jagat tiga. Yo, ni marmitanian anu pengelukatan gana. Ya, ya. Nah, tuh mau. Sangkal makejang Ida dané sané ngamargiang dados eka jati. Oh. Ada kabaos panca gana. Panca gana. Kawéntenan panca gana. Lu mula panugrahan Ida. Betara Siwa, Betara Ida. Aja. Itu kekuasaan Déwa niki. Mawinan I Déwa bakal lenga ngisiang kewibawaan itu nak kéweh. Sukil ban makayuning sukil ban apa? Patuh cara ngwangun. Yén ngwangun tu elahang kéwala nyaran itu anu. Oh, nggih, betul mawon. Yén naé, anu. Ané kéweh. Anu melihara ané kéweh. Oh. Jadi kepercayaan itu pang iraga tetap dipercayai, oh, memelihara kéweh. Sangkal tu. Muga jani seni déwa suba, pang sing ulian déwa. Boleh keribat kala malaksana matingkah cemer dadi Siwa Loka. Pang sing yén ulian déwa, melén pamargi. margi. Pelih pada déwa melihara makejang cemer dadin gumi, apa dané Siwa Loka, ulian déwa ané ngranang. Mapan I Déwa pinaka guruning pengetahuan. Mapan I Déwa pinaka guru kebijakane dini di swarga. Pastika I Déwa agona kaguat tekén gumi. Apa buin? I Déwa anguasa agni kanang tenung ganda yatin. Wah, teganian mangkin. Ibun tuwus satya lawan wayah ta amrih agni kanang empagan. Nah, suba ada raos ajiné. Nitahan apang ipun I Déwané kemu tedun kemetuk atu lakar ngeluruh bahan lembu gitu. Apan ipun ta pinaka padmi kanang Siwa. Iya ni marmi dadian. Lamakane sida anglarake kanang setri wala siti. Nah, mapan patut anak istri ngelarang apa adan tu beli, Sudarmane dadi nak luh, sing dadi tulak kapining perintah anak muani, gitu. Né kadang-kadang pelih manusa. Nggih, punapi Ratu Betara? Yén ia maan mrentah muaniné bangga asa. Sing tawanga harga diri seorang wanita ada di satia tekén anak muani. Oh. Hormat tekén anak muani, sayang tekén anak muani, saya satia tekén anak muani, ngayahin suami. Nggih, aduh, utama, sing kéto cara kurenan beliné. Mara cang kemu ngelali, kaukin beli kurenan beli, urip beli ngenang kopi, jeg ketekut dengkik kemu bading beli, payu ngenang cang kopi, coba. Pang sing mabading, gitu. Oh. Iya, ni marmitanian sampun binukti kaya mangké, ipun ta wus amrikaken wikanang serana. Nah, suba mamarga ipun I Déwa né kemu ka jagaté. Ka mercapada. Ah. Ngereh ané madan pahan lembuné. Iya, teka tekanian mangké anakku. Ayo mandoha kita saking Siwaloka. Rumaksa kena ikanang Siwaloka. Ané jani pangidih ajiné, pang I Déwa taler supéksa nyingakin taler pamarginipun Déwané. Mapan sunia Siwaloka sing kéto beli. Iya. Apan sing nak aji nak gelem I Déwa, nyén ané sayaga lakar ngraksa Siwalokané malu gumantos sapatekanipun I Déwa. Uli ditu di jagat gitu. Mangkana mimor ikan wayah ta. Oh, nyineng itu. Oh, nyén karanane ngaji. Nitahan I Déwa apang pedek tangkil lamunan jani men kénkén anak ibu I Déwa sanggup apa sing. Uri sampun karma sojar sira. Uri sampun kapila. Wejangan aja itu. Akulun Bapa Hyang Nilakanta. Ratu Hyang Hyanging Guru, Hyang Hyanging Siwa, ajin titiang paling Ratu. Yan kadi mangkana pamintanta lawan yayan iki, Rama. Yan asapunika pamargin Ratu, nitahang kadi titiang sané mangkin. Uri kapan wisang anak mangkin, kapan wisang. Ten purun tulak kadi andoyana ring pasaput titah palungguh aji. Ya. Ya. Oh, matur nuwun, enak, kami ketemu sila-sila. Oke, ya, makin beli kawan aja, Ican. Iya, mulut dia pun perlu sama, semua satu di sini. Nah, Ida jagi mau apa adané ngawasin swarga. Tuh. Oh, naku mana itu beli makan. Bapak Dalmu Manikanang Raja Dani Siwaloka. Ya. Ada rumah. Ini, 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 Betara, ini, ini. Sapuniki kawéntenan. Iraga suba mangkin ugrahan uli Betara Siwa. Bakal nyamar mai ka mercapada nih. Oh. Ngelakon kéné pedalang rapi nih, Joy. Jujur ja apa sih rapi nih? Awinan iraga baru ketika ngiring Ida Betara Siwa. Dados sayuwakti. Ini bukan dijaga, kawan. Oh. Sudarma iraga dadi gopala ajak Narwa. Patut ngarit, ngarit. Nah. Ya. Rasana. Di murah susu ini demen beli. Mangda waspada, kalau mau Ratu. Ring alas niki sira uning nggih macan, uning nggih mon, nggih nika. Ada anak istri-istri ya, Bu. Sing kena pecah mulu, ada anak istri-istri ya, Bu. Ya tingalin uli potongan sing itu. Ya lalu cak di indung-indungan ané kanan kéngkén cara botol larutan. Ané kiri kéngkén cara botol Yakult. Botol, botol ora. Yakult larutan. Apa sih beli, beli? Dia ci bani-bani tekén nah, apa dan istri-istri. Lalu lu mapan ci yén aliang, yén aliang bapa cai angon bapa pianak. Tuh, ci paling sing angon cucu gitu. Pada dadong-dadong pragina, pragina, pragina lawas ini pang tawang ci. Ini ci aja maju. Walah, cinta nata. Duh, ya anak, sana balik. Siapa ini? Jero-jero niki jebol ya di alas, eh. Napi jelema, napi niki isin alas. Beh, napi jelema, napi isin alas. Amoné bagus nih matakon napi jelema. Sing tawang mesti liu nah dadi nah bagus, becak tuh dadi Déwa Ratu, sekian. Awagan, titiang awagan. Titiang wantah. Oh, napi wastané dados tukang angon. Ah, tiang ajak belin tiang ini kadang. Dadi buruh tiang riki, arit-arit ngangon, kénten napi lembu. Pedas-pedas. Pengangon. Nih, tiang sama pengangon, barangkali. Maraga, ajak dua riki wénten. Ring Jakarta riki nampak wewidangan tiang, tiang. Raga ajak dua celimpang-celimpang riki. Celimpang-celimpang. Celimpang riki. Ya, wong laki. Apan kita mahoro. Jero, jero anak lanang, lanang, anak wani, jaga dua, bang darma nawar, ada petakon, yang perlu. Jelas. Men, nana men apa ketakonan, apa ketakonan? Iya, mulun maratawane. Mengarah. Ya, Dewi. Nih. Yang saja jero sinawang. Iki sesuunan tiang wantah cepetan. Hah? Yang Betari Carik. Betari Carik. Mana umur? Sing dadi alusan. Hah? Betari mana Betari umur, Betari Carik. Makin umur Betari. Uma. Nah, Betari Uma. Niki Betari Uma. Ya, niki Betari. Napi mawinan wénten niki? Ring jagat itu nih, kakek nang titiang. Ané jeg nyekala Ida Betara Kidul nadi, nah. Sing perlu mimpi, mantuk ati. Nganika. Duh, apa ngamuk? Ya. Terus sing dadi uluk-uluk, sing dadi mapanak cicing uluk-uluk. Tiang sampun tukang angu niki. Iya. Tiang apa nyambung jadul, tiang ngarit-ngaritan padang niki, beli tiang meles-meles nyonyon lembu. Biasane niki ane ngarit-ngaritan. Begitu? Oh, tiang ane ngadep-ngadep. Ngadep. Ngadep kok. Tiang pun ngangon niki. Tiang ane meres-meres susun deh. Oh, kerja sama. Agaknya peres susun. Ini nawang beli yang peres susun, yo. Aduh, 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 kapan kita mau? Napi, Bu, napi? Ida Betari paling betul pasti penting. Nah. Napi, napi menawi. Nah, napi mirip menawi. Oh, barang masalah itu yang kemarin buah lembu niki bos yang ajak ngitungan. Yang lain. Wisma, wisma nira. Oh, karena dane di dukuh bupalo. Anak mani Ida. Panjenengan nawang. Seken, seken nawang. Tiang ayu kamu, kamu tamu, nawang Ida Betara. Betara Siwa. Wah, ya gitu sih, Ida Ratu memutuskan ya dua. Kerja. Ah, niki, niki, niki. Niki dadane, dane subuh rauh. Dane nuwun, ini subuh rauh. Gusti. Nggih, Paman. Wénten anak rauh ajaka kalih. Titiang. Oh. Kan di purun jago ngadep empahan lemune dengan. Oke, tuh. Men mangkin, mangkin nang tegaran Gusti mriko. Kakene napi yang mirip arsang sareng istri sareng kalih. Sampun yen nagih. Niki nu mejak-mejak nyonyo. Nemu lengah kuping di samping. Kalih empahan lembu. Ah, kan orang ke mana cang tukang ngarene beli mejak-mejak nyonyo lembu, cang nyonyo main agak bejak. Gitu, Reno. Ayo. Oh, gitu. Mangkin luwih pinarating sarwa batur. Gusti mangkin sané nuwun. Nggih. Ah, niki sampun Ratu Singgih Betara. Niki sampun mangkin sané nuwunang lembune. Niki titiang nak megaé niki kapining Gusti. Titiang wantah dados buruh manten. Oh, pegawai, pegawai. Nggih, pegawai, nggih, pegawai. Terus. Nggih, ngoni kesang juga. Wantian kacarya yaya teki tumona. Inganika dateng ri wisman kayenan. Nah, dewa, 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 sang ajeger anak ibu dewa. Niku mending itu kan Gusti Raga beli. Nggih. Nah, nah, napa ning ranang dewa rauh mai? Singgih, manungsa sang moda. Jero, jero narana. Lamakana nyani pemawon. Mangda jero ne takasuning sapangrauh titiang puniki. Onen mang ngejak umpah nyonyo mutlak les lan aja. Beli buang beli nenek. Anu, muluk tumtum nanang mereja pada. Wénten Ida Betari sesuunan titiang, tedun mriki ka Mayapada. Iyang ulun Puspaka Sri Dewi Sri Uma. Sira kadén jero titiang tedun. Niki Ida Betari Uma, tedun. Iyang Wong semah ning ratu mugitan kekenaning upadarawa Sigopala. Aduh, uning Gusti Ratu. Wong semah ning nata tingalana ampura titiang langgana manah titiang manusa. Mangda ten kekenaning upadarawa tiang. Waduh, Batara ana kengkene ri bumi. Ye, cek nyekala kanteng ton titiang Paduka Batara. Tedun mriki ring jagate kinten. Iya, nimarmitani anantian beda. Kos carianikan nang buana. Wah, pantes mati. Tiosan pisan tuun titiang ceciren jagaté. Apan Parwati tumuten marikanang bumi. Mapan Palungguh Betara, Betari sareng kalih tedun mriki ka jagaté ngaksinin ipun di panjak, ngaksinin titiang. Samalih nedunin ukudan titiang ri Gopala. Nika marasa riki ring Siwa Dwara linggihang titiang. Pasuécan Palungguh Betari, Palungguh. Paman Gopala apa Oh, sida sekali, Paman, Paman Gopala, apa saja saja Paman nawang. Krana mami tumedun ing kéné. Kranané titiang prasida tedun kadi mangkin. Mula mula titambang. Mabuat pisan puniki telun Ida Dwaratama sané mapesengan pahan lembu nika bareng mriki ka jagaté. Angin namaning Ida Betara Siwa. Santukan angan Ida, Ida Betara Siwa sedeng sungkan rahat, nika pinaka petamba mawinan Ida Betara kantos tedun mriki ka jagaté. Yan sida ngaturin, yadian numbas nira tarima. Duaning sapunika rahat pisan, mangkin jero raris Sang Raja Gopala, yén prasida ngaturin becik taler, yén pradé numbas aji kuda, ya lakar taun tiang jero. Nggih, beliau niki, Gusti. Nika Ida Betari, Ida Betari, jagi ngasang pahan lembu kan? Mungkin tambah. Yang nika, coba jangan gelem. Nggih, Ida. Jagi, juragan. Ujang beli lakonan gelem. Bang masih pahan yakon. Wah, pahan yakul. Sira ki ngandika Paduka Betari. Ri mangkana wara wakya ki ngandika, antian arta méweh ring sarirané Resi Gopala. Méh, Ratu, sengka sayuwakti titiang Ratu Paduka Betara. Ngayunin kadi setengah. Mapan titiang ngasih paén ngadep, indah. Bisnis, kan? Inggih, titiang nak buat sangkaning meres-meres nyonyon lembu nak titiang sané punika sané anggén titiang. Yanin paman tan ada dalan ngaturin nira ngidang. Dah. Meh, ada menang kisah, Ida Betara beli. Nggih, paman nyak ngadep, nah. Ngidih tiang nyak tau. Baos Ida Betara dong ngidih, nggih, nah, sing nyak. Nak ngon tamu, nak penting, nggih. Sing iki ngandika Hyang Déwi, putih ngandika, ayo salah pinang. Yén anaké buka titiang ngaturang ring Paduka Betari. Titiang ngrasa ten ngelah genah ring semeton titiang iriki ring jagat. Mara Ida Betara tedun aturang. Nyama braya pisaga sing taén ban ngidih. Ah, itu pun. Sing dadi tangan orta, sing Apa orta? Ya, ada tangan orta. Lan mangkin Mangkin ngadol, kan? Mau titiang masih sih. Oke, mangkin. Ida Betari nak salah, Ida Betara raga hidup di désa sing ada warung. Don konanga maadepang ajak Betara sing kan ada. Tapi Mas, Mas, tukar emas, lontong tadi sedang malam. Wah. Anggén apa mas dini di alas? Mas tanpa guna, mas Ratu Paduka Betara. Dan mesti kok kéngkén iki. Pamintan sira ulun, lamakané sandika kinganika, temu semara lawan si. Aduh. Cang lah, cang orang beli, beli orang. Kéngkén carané orang, nah. Kayak pakai orang, nah. Yén cara dini di Mercapada, nggih. Kaya nukar aji mamitra. Cinta, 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 cinta. Pisan orang mamitra. Kis ndeng orang. Selengan inah keluarga utuh. Apa tuh? Selingkuh. Wah. Singgih kula nika Sang Déwi Ratu mangkana kang kadiang punapa? Nah, yén kénten punapi? Napi antuk niki? Yén kénten. Nggih, kénten jeg sembah. Oh, jangan halo-halo. Pang, pang kéweh. Suba ada anak jatuh ke tangga, gitu. Sampun napi, Ratu? Lari jawar. Pakarian sané kasapuniki, nénten pantes Palungguh Cokor Déwa mamargi sapunika. Yén ten Cokor Déwa kayun, Ida sesuunan pacang. Yén tan sida amepeki Batara Siwa kakenaning baya kang kadiang punapa? Pinah-pinahin malih Ratu Paduka Betara, yén tan purun Paduka Betara. Dah. Ya, kéto pinunasnya. Ibu sampun napi kayun Cokor Déwa mangkin. Manira pacang mananggihi. Wantah menika Sang Betara. Aduh, aduh. Aduh. Gusti, Gusti. Gusti. Mrika dumun. Mrika dumun. Mrika dumun. Mrika dumun ke apa namanya, ke Mercapada. Tadi kita. Terus, kerak dumun. Iya. Ida Betari Uma kal dadi aja. Gusti. Sing sakit, nampi apa? Kangen. Ubat kuat, ubat kuat. Sing. Man. Ginseng Korea, bener. Ginseng Korea. Yén kadi tiang sampun niki, Gusti. Man. Yén cara mangkin, mbok akéh wénten sarana, rereh oyo. Apa oyo to? Oh, wénten ya lah jinah oyo, wénten. Wénten lah jinah daging malih gede. Apa? Oyo apa? Apa oyo to? Acah kena mang oyo, Gusti Ratu. Wah, terbelakang dia. Ada. Gusti, Gusti terbelakang sana. Ini malah jelema lengah. Tuh. Kéweh. Kéweh. Nah, kangiang, kangiang. Kangiang. Apa ginseng Korea ke kalian? Pang kuat itu. Mari ijo genah, Gusti. Ih. Apa jero nawang? Tiang né malaksana ulian tiang satia, kenalannya rabin tiang seger, bang rahayu, sakuala jero sing dadi lantaran dia. Oh, jaga rahasia, wéh. Adi, soléh, adi. Ini rabin tiang. Biasa kan tiang mati nih, kan kemarin. Kalau mana ada ubat lah, kalau pedeman aja. Kalau nepukin, kalau mati, mati tiang, tiang belain anaknya. Kalau nepukin jangan koné adi pang misi rahasia, betul. Yan tuning mangkana kadi lingingan nika. Yén sampun. Iya, Cek. Palungguh Betara. Angobanake buka titiang ngantenang. Inggih, inggih. Kaistrian nika pinaka saktining Siwa. Oh, Gusti Naga beli. Ini mara patut contoh para wanita. Nggih. Pangda nyen raga. Gusti, ampura Gusti matur titiang ke bos-bos. Sedurung Gusti munggah deh, enten. Malih bos mapan Gusti manusa. Oh. Paduka Betara, ki bang munggah éling anu nas nugra. Oh, pasti, pasti. Éling nika. Kangin ci. Nyanan ortai nu dong kene am ke FB tu. Ye, ye, rahasia, rahasia tu. Ida Betara memitra. Legen bajara. Iya tu kene mangkane nak pada. Aduh. Yang jadi lah, tekap dulu, tekap dulu. Tuh, tekap dulu. Aku aja penyeruan. Aduh. Ini malu. Mati kadung. Menanti gitu. Bos. Bos yang aku ya. Nggih, ayo. Ale ubah dengan jalanan. Ini, San. Eh, ini sama apa? Ale masih ubah ya pun. Ini jadi mana? Ini orang tu beli. Aku beli. Ayo, stop, stop. Duyut, Ci, duyut. Nggih, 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 rahasia, rahasia tu. Kan dadi salah persepsi. Dadi memitra, Pak, dadi memitra. Anu sing dadi orang beli. Ketara sing dadi. Ora seton sida titiang. Rumaksa ring kawéntenan Ratu. Ayo malih ngumpahan yakul. Yén payu nar aja kéné. Nai demen, nai demen malu. Nai demen apa kéné? Nai demen bapakné jare itu. Sing dadi kita balik. Sorry, sorry. Yan, Yan, udah bareng-bareng lu, Yan. Sabar, Yan, sabar, Yan. Ajak nyén beli mai. Bayan, bayan. Bayan bongol. Ora setengah ning titiang ngrasa. Asapuniki kau Kesekalangitan bina. Ora seneng titiang ngrasayang swarga. Orang-orang. Apa takon aku? Ah, di alasé. Ane uling cenik. Legu. Oh. Legu galak-galak. Oh, cenik legu muring. Muring. Oh. Oh. Demam berdarah. Ah. Demam, demam apa? Demam berdarah, ya. Demam berdarah. Ya sih, makanya. Demam berdarah, gitu. Nah. Boleh suruh anak aku. Halo. Halo. Paling sing 5 menit, muah. Ngambil, ngambil serangnya. Yang ngidang 1 jam, muah, mana yo? Ya, yo. Ida Betara Siwa mangen obat kuat. Ida, iya, kepala. Lihat, Bang. Keceplosan. Di Gusti, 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 dia nak ngangen ginseng Korea. Oh. Obat. Yén setonden ngangen ginseng Korea to paling sing 20 senti. Yén bo nganggon ginseng Korea to duang cengkang. Wih. Oh. Yén to wanané ketelun merasa. Yang sing bakal. Tadi? Itu milik orang lain. Kalau sendiri biar kecil, kecil. Ai. Ai, di Bali kan ada obat, wah, ada obat. Nen malu, petakon sekan-sekan. Dadong nu benek-benekan. Iya. Dadong, kan? Ya ngaji. Dadong. Jangan dilihat, jangan dilihat. Men dadong kadang 70 umuré, Bang. 70. Men kuda umur dadong. Mara Gasmi pensiun, mara 80. Wéh, 80 kawan nak kéngkén kayak gitu 80. Nah, 80. Nah, apa mikirin gitu, 80. Dia, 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 kayak wah, sing jadi. Oh, jani lah. Yang sing kéngkén, kenyataannya yang penting kan sehat. Ya. Nah. Rauh, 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 kita rauh, rauh. Ih, mantap, Pak. Mantap. Apa? Apa manfaat, Bu? Apaan? Lagi gitu. Akan wadéna sanggup wan lembu. Titiang mriku nuwun utuh Gusti titiangé, punapi asané Ratu Betara? Awak cenik. Aduh. Ada. Kéweh Palina Arja. Awak. Penguel masih magending. Awak mara ibi dong ngicung kéto. Bang, bapa. Bang, kita nak pensiun, mara ibi. Bapa, Bang. Ini ke bapa tu. Nak suba terkenal. Ida Betari Uma jani nak sedeng janda. Dia beli ke rumah sakit tu. Berani tu, Betara, ya, nah. Apa? Maafin aku, ya. Lawan tangkema. Manira mawali ka swarga ngungsi. Inggih, inggih. Rahasia dijaga. Inggih, inggih. Titiang wantah bakti taler ring linggih Betara, ampurayang kadi titiang purun nyujugin kadi linggih Palungguh Betara, ampurayang taler. Sang matur kesep Ida Betara, Palungguh Ratu Betara, yén minyak pungkur wénten arsa malih, ngiring mamitra malih. Wah, main. Aduh, saja. Jalan ke swarga. Itu pangkat kasih Ratu Betari, pangkat tulis Betara, suka Ida Betara. Tulis kulit apa? Iya, tukar ngodian Mas Koro kembali kanang jago. Manawa Déwi Muwus Mararja, ya, ya. Ngiring Ida Yani sampun rauh, Ratu Paduka Betara. Titiang sampun meseh goban titiang. Oke. Mara tepuk rabi ngaba tamba. Titiang tu. Prajani jeg sehat asta bayu. Sayuwakti. Wah. Kan lulus pertama niki. Pertama tetap. Ada yang dia kok batal. Maksudnya kan gembira. Nggih. Bos. Kasih Ratu titiang. Waduh, puniki méwah pisan, Rara Tama Ratu. Mangkin kasih kayuwati. Sida. Malih, malih. Lekah hidup Paduka Betara kumat dulu. Oh, seteringku Déwi. Déwa, Déwa, rampin beli sayang. Lah, pebareng alunguh kalawan sira. Ini bareng-bareng lega apa nama juga ngajak beli. Mangke terima kena Désiwa ikanang sarana. Nika pun pohane Ratu Betara Siwa. Nang isian alu tungkap. Aduh, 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 Betara. Nak sungkan mula kéto, Pandawa. Bang tawang ukuran tungkap bapa. Dan ya menika lantangnya dengan aduh. Maksal. nyak marasa égar. Rabiné suba mautsaha dija kadén ngeluruh ubadné. Nggih, nak méweh kok ngrereh sué. Abin Palungguh Ratu ring mercapada ngrereh nika. Pertunas anak buku nira. Terus, terus, titiang, titiang. Iya. Ora jani gedé, Bayu. Iki sampun gerah. Sampun ngrasa becik. Ya, langsung enak gitu. Mawali ka jati mula segar-segar, ya, dah. Ini mara istri the best quality. Apa? Kamu taruh Siwa nawang the best quality nang. Yes to yes. Apa maknane yes? Jangan ngalih rabi buka kéné. Nggih. Itu, Yén setata misi ngajeng-ngajeng rabi, oh, gitu. Rabi the best. Gitu, Bos. Orin kuyun tu kuning bangkan. Adi, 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 sayang. Antian luir manubagia sira. Rasa bangga. Ida Raden Palungguh. Nanging makian juga sira. Siwa kamawara ri pamagen pamrih akena ikanang sang. Jani beli. Dot nawang, dot kéngkén nawang. Jalan déwané ngluruh empohan lembu né, gitu, Ti Adi. Lah, makané kamawara sira. Siwa rilakunta. Mugi sida pinaka binukti watekaning setri marikanang tribuana. Apang ja beli nawang pajalan déwané, pang dadi déwa anggona tetuladan, kén panyak-panyaké, kén manusa di mercapada. Pada. Dadi déwa nak luh utama gitu. Jaraga. Ya. Mrikaken ikanang gana lamakan umaran lawan sira buah manira. Oh, titiang mangkin ngaturin puteran. Palungguh Ratu. Ya. Nggih, nggih, titiang, titiang, bacang. Dewa Bacang dulu puteran Ratu. Ya. Artiné beli, uji pamakin, rapin. Nepetaken, ya, pang seken-seken, papa jati napi ten kénten, mangda dados Sang Hyang contoh ring mercapada. Ring jagat. Nika wantah wénten ngaturang. Ampura titiang Ratu. Lalu siwa putran Palungguh Cokor Déwa kantun majaga-jaga ring bencingah rejek satinut kén titah Ida Betara Siwa. Sampun, sampun. Aturin titiang mangda rauh mriki. Rauh, rauh, rauh. Oh, mangda rauh. Lang ramyan nikang sesangku. Deni konang punaku pukingan iku. Iki ngengaken kurang aji. Enak, enak, padha waras. Ini Haji, Haji napi sané mawinan Haji? Ngikik ngenikin titiang mangda pedek tangkil. Terus mikelen titiang kawacana ngapta wénten karya. Ya. Oh, kemana aku karena buah itu? Déwa, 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 anak. Anak ke buka bapa. Iya, tuh, anak kaya mangkin mitanian bapa tak mereka kena gitu. Apanipun tuh dateng ngawikanang sarana. Pinaka usadaning kananirang bapanta. Pada kalian mangkin, mahyun sira bapanta kamurid. Ri, aku ramu putu, mari kanang cepatnya. Ah, aduh né bapa. Ngenuri I Déwa apang tangkil lamunan jani né, ipun I Déwa né suba rauh. Ngaturang. Ngaturang nempuhan lemu. Bapa dot nawang kasujatiané kénkén ja pajalan ipun I Déwa né. Mapan I Déwa ané weruh tan pawinarang, mapan I Déwa ngadaksa. Lontar tenung itu té pamekas té cening. Apan wus kanugraha kalawan kita, ya tetan bapan tetan kuasa, ya, ya, kita. Apan Ida sampun ngicén panugrahan. Durus manggiang arasi. Waduh. Angkani panugrahan sira Bapa lawan sira nyakan. Sida ngalaraken lagi. Uri kapan wikan anak dinalika. Tan purun ulah titiang, mangkin dadi margiang titiang. Yan tuhuning mangkena bukti akdi kanang tenengganan guna. Irku yang kono pamamet. Terus, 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 Ratu. Mapan sapunika sampun titah Ida Yaji mangda nglarang tenung kocap mangkin, kénten. Tenung, tenung, Ida Betara Gana apa punika? Wari sampun nangamet sakanane dilonta haji patenungan. Sampun ngamet. Wadian ngalungalaken sabda payu hidup. Yang teri sesak. Sang Hyang Aji Saraswati. Pinaka saktining Déwa Brahma Natara. Mangké kena gawéh puspita trebah lawan sira nalah janggan. Mapan nganak sira sang gana kita ngalahkan Aji Paramahamsa. Wacén, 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 Ratu, Betara Gana, wacén. Ah, sudah apa nanti tidur. Kasarya. Siwa Loka, ngapéngin linggih beliné dini. Waluya karaman raksasi rilakun. Raksasa. Ada pemajin dadi raksasa. Raksasa. Lah, iya tuh makanya. Ayo, aku kena kawali kanang Siwa Loka. Eh, ya mau kéné nah. Uling jani da pesan déwa ngoyong dini di Siwa Loka. Jak mekat, uling jani. Makan Siwa, Siwa. Tekor, tekor. Lama ke di tanah ngawe cemer ikanang Siwa Loka. Pang sing cemer Siwa Loka né. Sangkaning kita. Sangkané ngerang manah idané. Manah di Durga. Iya. Wah, ada tukang begini. Déwa, déwa, déwa. Mangka pada pinirakan mapan sira, ipun tunggu sanadi akan ikanang Durga. Mapan titiang Déwa suba dadi Durga. Oh, ini si ayu, ya tan kita para ayu pun kita ditikas. Mai, mai, matilar, matilar, cening, sing gitu. Cek basmi buta, basmi, basmi. Nanging ari sida, basmi ikanang tenung tegana. Ya tetalen rumaksa ikanang sekananing manusa nguasa ikanang beda. Nah, uling jani kedek-kedek neraka mapan puun tenung Ida Betara Gana, johananing manusa sakal yén matenung sing irang tepat. Sing ada mus. Pasti pelih tenungé bedik. Mapan tenung. Nah, mus, Pak. Apa? Iya, tenung mana ya, Pak? Ini. Wah, wali, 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 wali. Itu, Betara Gana ini. Mapan ipun palungguh Cokor Déwa sampun malarang Durga. Yén nu iraga ngoyong dini jeng. Yén anu sira ling kekake tadi. Wala anu lama kami sira ling. Ya wala. Ayo, kai, nanging payah. Ya wala. Saja. Kéwala pada sing tak kena. Ri lampah siring ulun para. Apan sira anu menawa sesekali. Pada warah kena lamahane sira. Mangkana, mangkana lingkes sira. Apaan kita bawa? Apa? Sira Hyang Betari. Wus madadi durga kayuné. Ya, ya, mabener kaya lingkes sira. Lah sira bagia kaya. Legakan, legakan ikang jagat sabda. Ya, ya, anu yén anu. Ada enak, ada enak kali itu. Yang kanan, ayo masuk. Rasa dening kawidasan lengkap. Malu anuan kita Betari Kumbuk. Iki kawidasan kita Betari Kumbuk. Oh, makanan. Mari, mari, mari. Ulun sira yang benar. Ayo, Yai, sekel maling. Wah, ulun yang Betara. Anakné. Isian cuma guru. Kendek lawan sira yang Oh, biar luas kalangan. Hyang Betari kaya mangkin. Matemahan duga, matemahan duga kaya mangkin. Mapan kasapa, kasapa dening Betari. Ulun sira yang Betari. Apan manestapa, manestapa titiang sama. Natan sida matura sira nanak. Hari giling Hyang Betari kaya mara wonten ing sampun menawa. Kadiang punapa, kadiang punapa kita maka sinuntung perwang. Walah, walah, walah. Yen mangkuhu mangkana soyan. Pamulih lagi. Mangke Hyang Betari awales. Adi apa kekaki panas mati lagi. Erang, erang Hyang Betari. Pamulih lagi. Aku lentira Hyang Betari. Anu pakon sira Hyang Betari. Mangke nanak tubuh tamu. Wikraya, wikraya, mata-mata titiang dokong. Mangkana, mangkana Hyang Betari. Sira nanak tubuh tamu. Ya, sira. Ayo. Pamulih hukuman. Mangke surya. Nanang kok sakit. Apan wis anu ling sira Hyang Betari. Mangke pamulih kok pamulih, Mang. Wah, enak aja. Enak, enak. Mangke sampun makemahan diri kaya. Mari kanan sabun nanu. Bebraya awalesaken saking bagus dadi raja. Mapan sampun tegep, tegep. Angerangsek guna raja bersami. Mengkana, mengkana saturan. Ayo lama kita anges. Mangke beraya tanggung sekali. Sang Adik. Siu kuyah waduan di sira kabeh. Harta waduan di bersama. Angin ring mawak sari rada. Pangrejek ring kanan ini. Mangkana, mangkana, mangkana. Apa bapak buah-buah itu? Sang Pito-pito aran. Lepas itu rawan. Iya. Hari Mesiat, kan? Lagi masuk. Apa dua-dua itu selesai? Kalau sepak, ya. Apa sekarang kamu? Hari kesaktian. Juga saya. Ayo, kita lama, Mas. Eki, wanci dulu. Yang tadi. Aduh. Thank you.